öll blessuð og sæl og velkomin á sameiginlega fund borgarstjórnar og ungmennaráða Reykjavíkurborgar. Það er þriðjudagurinn 28. febrúar og fundurinn hefst 3:05. Og fyrst á mælendaskrá er borgarstjóri. Forseti, kæra Reykjavíkurráð ungmenna, ágæta borgarstjórn, hjartanlega velkomin í Ráðhús Reykjavíkur. Gaman að vera með ykkur hér í dag. Fundir borgarstjórnar og Reykjavíkurráðs ungmenna hafa verið árlegi síðan 2002 og þetta er því 16. sinn sem við hittumst á þessum vettvangi. Markmiðið er skýrt að gera fulltrúum ungs fólks þeirra sem er undir 18 ára kleift að koma skoðunum sínum millilegalaust á framfæri við borgaryfirvöld. Þetta eru góður fundir og mikilvægt verkefni, bæði sem ákveðin þjálfun í lýðræðislegum vinnubrögðum, en líka til þess að tryggja það að raddir og hugmyndir ungs fólks eigi greiða leið inn í stjórnkerfið. Ef við horfum til sögunar og heiminn í kringum okkur að þá er augljóst að það getur verið hættulegt að ganga því sem vísu að lýðræði sé og það virki. Þess vegna þurfum við að fóstra það, við þurfum bæði að halda lýðræðinu á lofti sem þeirri aðferð sem við notum, en um leið þurfum að vera býsna hreinskilin það að lýðræðislega vinnubrögð fela í sér að margir þurfa að koma málum, það þarf að hyggja vel að öllu og það getur tekið tíma, verið tafsamt og jafnvel alltaf því leiðinlegt. En það er oft vegna þess að undir búningur ákvarðana þarf að vera ígrundaður og það þurfa að byggja á hagsbrunamati, þar sem er tekið tillit til allra líka þeirra sem eru á jaðrinum. Og því miður að þannig að sagan hefur sýnt að hægt er að missa lýðræðið frá sér á einu andartaki ef fólk er ekki á varbergi. Það er líka að misnota völd í nafni lýðræðis og ná völdum með lýðræðislegum aðferðum en stjórna á andlýðræðislegan hátt. Það hefur verið hluti af sín borgarinnar að allir aldurshópar hafi rödd og hafi áhrif og eigi að hafa áhrif eftir því sem að þessi áhrif eru markvissari og betri, þegar mun betri verði borgin. Ungmennalýðræði er hluti af þessu og Reykjavíkurráð ungmanna var stofnað til þess að ná utanum þessa hugmynd, þessir árlegu fundir með borgarstjórn eru ómetanlegi fyrir okkur til þess að gera Reykjavík stöðuta betri borg. Og áður en lengri haldið vildi ég aðeins fara yfir afdrif tillagnanna frá því fyrra. Leið og ég þakka þeim sem eru að fara að flytja tillögur fyrirfram fyrir þær. Og við munum ræða þar hér á eftir með þáttöku annarra borgarfulltrúa. Að þessu sinni liggja nýju tillögur fyrir fundinum. Þær eru allar góðar og sýna þann umbóta og hug sem að í Reykjavíkurráði ungmanna býr. Ég vil sérstaklega nefna tillögur að bæta móttöku og vernd hælisleitenda og auka skilning íbúa aðstæðan þeirra með betri fræðslu og að bæta hinsegin fræðslu í grunnskólu. En hinar sex tillögurnar eru líka góðar. En þær sem voru hér í fyrra voru átta. Í fyrsta lagi tillagum stuðningsnet jafnaldra fyrir börn og unglinga af erlendum uppruna í grunnskólum. Sú tillaga byggði á þeirri hugsun að það er sjálfsögðu mikilvægt að taka vel á móti börnum og unglingum innflytjenda og aðstoðu við að fóta sig á Íslandi, njóta sín, miðla af sinni menningu og kynnast íslenska menningu.
Snorri Freyr Vigfússon, fulltrúi ungmennaráði Breiðholts, fylgdi tillögunni eftir inn á fundi hjá fjölmenningateymi skóla og frístundasviðs og það eru í vetur í gangi tvö tillögunarverkefni anda tillögunnar í samstarfi Kringlumýrar og Háaleitisskóla og Ársins og Árbæjarskóla og vonir standa til að í framhaldinu verið hægt að læra því sem þarna er gert og innleiða sambærilegt vinnulag inn í alla grunnskóla og frístundamiðstöðar. Önnur tillagan eða sem hér er nefnd frá 2-3 var bætta kynfræðslu frá 6. bekk til loka grunnskólans. Starfshópurinn stefnumótunum kynfræðslu í skóla- og frístundastarfi hefur verið stofnaður og hann á að leggja fram heildstæða stefnumörkun kynfræðslu fyrir börn og ungmenni í skóla- og frístundastarfi. Hann er að kortleggja þar sem nú er verið að gera og finna út hvaða þætti kynfræðslu skortir helst og hverju þarf að bæta við. Meta hvort og þá hvernig er mögulegt að hefja kynþroskafræðslu fyrir en nú er gert og hvernig með auka aðgengi ungs fólks að dömubindum, túrtöppum og smokkum, setja fram heildstæða stefnumörkunum kynfræðslu skóla og frístundastarfi og aðgerðar áallun. Starfshópurinn er reyndar nýbúinn að skila tillögum en þær á eftir að taka fyrir skóla og frístundaráð og það er næsta skref. Fjórðatillagan var að framtíð ungmennahúsa. Henni var vísað til skóla- og frístundaráðs sem að tók hana fyrir síðastlið vor og þakkaði þeim þremur sem að koma á fundin sem voru Sindri Smárason, Ágúst Benedikt Árnason og Embla Ýr Indriðadóttir. Það er verið að vinna áfram með tillöguna í hópið sem er að vinna stefnu í frístundaþjónustu í Reykjavík. Fimmta tillagan var afþreyingamiðstöð við Rauðavatn og það var tillaga Sindra Smárasonar fulltrúa í ungmennaráði Árbæjar og Ártúnsholts og það var skipaður starfshópur utan þetta síðastliðið vor. Sindri fylgdi tillögun eftir og fundi skóla- og frístundaráðs og fundi íþrótt- og tómstundaráðs og átti síðan sæt í hópnum. Samkvæmt honum að þá er verið að klára vinnuna, nánar tiltekið í síðustu viku og hún fer þá í formlega kynningu í kjölfarið. Sjötta tillögan var reglulegu málþing um málefni unglinga sem að ungmennaráð Vesturbæjar lagði til. Það var unnið með þessa tillögu í starfshópum auki lýðræði barna og ungmenna á starfstöðum skóla- og frístundasviðs. En Eyrún Magnúsdóttir fulltrúi í Reykjavíkurráði ungmenna átti þar sæti og það hefur verið samþykkt á grundvelli tillögunnar að haldin verði tvö ungmennaþing á hverju ári og áætla fjármagn 250.000 krónur í hvort þeirra. Þá var lögð fram tillögu lækkun á aðgangseyri í sundlaugar og þá sérstaklega aðgangseyri fyrir fullorðna svo að börn og foreldrar geti leyft sér að njóta samverustunda í sundlaugum borgarinnar. Íþrótt- og tómstundaráð samþykkti að ITR verði falið að koma með tillögur að því að boðið verði upp á sérstök fjölskyldukort í laugarnar og fleiri möguleika verið skoðaði varandi gjaldtöku. Það er hins vegar ekki verið gert ráð fyrir því að lækka aðgangseyri fyrir fullorðna. Við erum með mjög góð afsláttakort, bæði fyrir börn og fullorðna og frítt fyrir yngstu krakkana. Stakum með í sund fyrir börn er 150 krónur og 10 miðakort er á 970. Þannig að það er undir 100 kall skiptið. Og 6 mánaðakort barna er á 6.200 og áskort á 10.000. Stakur miði fyrir fullorðna er dýr, hann er á 950 krónur, en við beinum fullorðnum inn í afsláttakort, 10 miðakortin er á 4.400, 6 mánaðakort á 17.500 og áskort á 32.000. Áttundatillagan var bætt aðgengi að sálfræði aðstoð, en borgarstjórn samþykkt að vísa tillögunum að fara í tillögunarverkefni á vorun 2017 í 6 grunnskólum. Að bjóða unglingum upp á bætt aðgengi að sálfræðiaðstoð. Þetta fór til meðferðar velferðarráðs
sem átti að leita umsagnar skóla og frístundaráðs og velferðarráðu lagði fram minnisblað í haust vegna þessara tillögu ungmennaráðs Laugardals og Háleitis þar sem henni var fagnað og velferðarsviði var falið að finna breyttum áherslum stað í kröfulýsingu skólaþjónustu og þjónustumiðstöðum sem nú er unnið að í samvinnu við skóla og frístundarsvið. En eins og þessi kannski helsti langa upptalning ber með sér að þá hefur verið unnið markvist með allar tillögurnar og ég vil þakka bæði þeim sem fluttu þær hér í fyrra líka fyrir atfylgið og það að hafa fylgt eftir og vettvangi ráðana, þakka ráðunum og sviðunum fyrir að taka síðan boltan og vinna með tillögurnar eins og hér hefur komið fram. Þá er borgarstjóri lokið máli sínu og forseti ætlar að fara aðeins ef við fundasköp. Það er gert ráð fyrir því að ræðutími sé 5 mínútur og ekki gert ráð fyrir því að fleiri en tveir borgarfulltrúar taki til máls undir hverjum lið og andsvör eru 1 mínúta. Þá er þessu formlega lokið og næst tekur til máls Elínborg Una Einarsdóttir sem er fulltrúi í ungmennaráði Breiðholts. Borgarstjóri, forseti borgarstjórnar og aðri gestir. Fyrir rétthæfum 2 árum síðan byrjaði ég í ungmennaráði Breiðholts, þá 14 ára gömul. Á öðrum fundunum mínum sóttu við í ráðunum styrk til að útbúa námskeið sem hugmynd hefði kviknað að ári áður. Eftir nokkra mánuði vorum við komið með svar frá styrkveitendum og hlutum við styrk upp á umþabil 500.000 króna. Þá gotum við loksins hafist almennilega handa við undirbúa námskeið sem fjallaði fjármál og ýmislegt tengt þeim, til dæmis lán, skatta og orlof. Í desember síðastliðnum keyrðum við námskeiði fyrsta skipti, það bil 2 árum eftir að hugmyndin kom fyrst upp. Síðan þá hafði ungmennaráði nánast endurnýjað sig algjörlega og enginn af þeim sem fengu hugmyndina að námskeiðin til að byrja með náða að fylgja henni eftir. Sem er mjög leiðilegt því að útbúa þetta námskeið hefur verið frá ábær reynsla og mjög skemmtilegt ferli. Sem hefur skilað sér í því að hátt í 100 ungmenn á aldrinum 13-16 ára eru betur upplýst fjármál og er stefnan hjá okkur tekin á að fræða mun fleiri. En jafnvel að þetta hafa verið skemmtilegt ferli sem ég hefði alls ekki vilja missa af, það var þetta ekki hugmynd ungmennaráðsins sem framkvæmdi hana. Og þar af leiðandi ekki endilega það sem lá brýnast á okkur. Við í ungmennaráði Breiðholts leggjum til að skóla- og frístundasvið Reykjavíkurborgar veiti frá með næsta fjárhagsári ungmennaráðum borgarnar fast árlegt fjármagn. Þannig væri hægt að minnka verkefnastopp og þar með nýta mun betur þann mikla kraft sem býr í ungmennaráðum borgarnar. Sömuleiðis myndi að tryggja að ráðin væri ávallt að vinna því sem þeim þætti brýnast og hefði mestan áhuga á hverju sinni. Ungmennaráðin fengi nokkuð frjálsar hendur varðandi það hvernig myndi nýta fjármagnið, en þó alltaf með formerkjum að það myndi nýtast í þá ungmenna í hverfinu. Ungmennaráðin getur ætti til dæmis nýtt fjármagnið að standa fyrir og eða útbúa námskeiða fræðislur fyrir ungmenn í hverfisins, styrk útlutanir til annarra ungmenna í hverfinu og í ýmsa viðburði sem ráðið stæði fyrir, eins og til dæmis fjölmenningahátíð, hverfahátíð eða ungmennaþingi. Möguleikarnir eru endalausir, en alltaf verið að hafa í huga allt sem eru gert væri með hag ungmenna í brjósti. Fjármagnsúthlutun sem þessi myndi valdefla ungmennaráðin til muna og kannski fyrsta skipti færa valdi raunverulegi hendur ungmennana, auk þess sem það myndi tryggja þau gætu framkvæmt nánast tafarlaust mikilvæg verkefni sem brenna á þeim hverju sinni. Það er mjög mikilvægt fyrir ungmenna að finna að þau geti framkvæmt og voru ábyrgð og finni að þeim sé treyst. Það hvetur okkur enn frekar til að hafa áhrif á nærumhverfi okkar og teljum við að það muni vekja fleiri til lífsins varandi skipulag borgar. Það má líta þessa útlutun fjármagn sem verkefna sé ungmenna sem hægt vera endursku árlega með tilliti og til nýtingu áhrifa hans. Ég tel að 500.000 krónur væri góð byrjun og gæti nýst vel. Hvert sem við lítum í kringum okkur til landa sem við viljum gjarnan bera okkur saman við til dæmis Finnlands og Svíþjóðar fá ungmennaráð fjármagnsútlutanir frá bæði ríki og sveitarfélagi en við höfum hvorugt af því. Þannig ég velti fyrir mér, hvað er eiginlega að stoppa okkur? Þá hefur Elínborg Una Einarsdóttir, fulltrúi í ungmennaráði Breiðholts lokið máli sínu og næstu tekur til máls Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Þið munið bæði borgarfulltrúar og fulltrúar ungmennaráða að biðja um orðið þá getið þið slegið svona létt í borðið og gefa mér merki. Forseti, kæru fulltrúar í Reykjavíkurráði ungmenna og borgarfulltrúar. Byrjaði að þakka fyrir fundin, frábært framtak sem að hefur lifað hér ýmislegt eins og borgarstjóri fór yfir. Aðeins þessa tillögu, mér veist hún mjög áhugaverð og hún er vel í anda
þeirra svona líðræðis eflingar sem að við viljum sjá hérna í borginni og það mjög eðlilegt að ungmenni og þau sem eru að sækja frístundastarfið í borginni, félagsmiðstöðarnar og eru að beita sér fyrir viðburðum að þau hafi einhverja aðkomu að því bæði hvað er á dagskrá og sömuleiðis geti haft áhrif á það hvernig fjármunum er úthlutað. Lýðræðismálin hafa verið mjög í brennidepli reyndar í ráðinu hjá okkur skóla- og frístundaráði núna síðan 2014, verið tveir hópar sem hafa fjallað þau, annar nemendamiða skólastar sem að baði fram tillögur að það erði mitt gert meira af því að tryggja rödd nemenda fengi að heyrast í skólastarfinu og ekki síður að á þá rödd væri hlustað. Og síðan settum við niður sérstakan vinnuhóp ungmenna lýðræði sem að kom tilbaka með mjög góða tillögur, þar á meðal eina sem að reyndar var líka lögð fram að fulltrúa Reykjavíkurráðs ungmenna í ráðinu hjá okkur sérstök ungmennaþing sem væru haldin á hverju ári. Og sömuleiðis kom úr þeim hópi tillaga umboðsmann ungmenna. Hvort tveggja er að koma til framkvæmda á þessu ári. Mér finnst þessi tillaga falla vel að þessum hugmyndum og legg til að við samþykkjum hana og vísum henni síðan í fjárhagsáætlunar vinnuna. Það þarf að fara aðeins í gegnum nákvæmlega það hvaða upphæð væri sanngjörn og eðlileg. Á hún að vera nákvæmlega eins eftir ungmenna ráðunum eða á það að fara eitthvað eftir fjölda ungmenna í viðkomandi hverfi. Það er eitthvað sem að mætti kannski ræð og væri gaman að fara yfir með ykkur. En ég líst vel á hugmyndina fyrir hönd okkar sem erum í meiri hlutanum og legg til að hún verði samþykkt. Þá hefur Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og fleiri hafa og jú, einn borgarfulltrúi hefur kvatt sér hljóðs, það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, ágæti borgarstjóri, virðulega borgarstjórn og ágæta ungmennaráð. Ég þakka fyrir framkomna tillögu sem hérna liggur fyrir og þá greinagerð og umfjöllun sem að hún hefur fengið. Það sem að ég held aftur á móti að borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason þurfi kannski frekar að skoða og fluttis með tillögunar. Eru þess hvernig við ætlum að haga því að ráðstafa þessum styrkjum? Hvernig tryggjum við annars vegar gegnum styrkjareglur Reykjavíkurborgar að það sé gætt jafnræðis í úthlutuninni og við hvaða reglur ætlum við að miða. Og ég hefði vilja fá umræðu hérna frá ungu kynslóðinni aðeins það vegna þess að þegar við einmitt förum að sendum þetta í ráð eða til frekari úrvinnslu og til fjarlægjarðar, auðvitað verður kostnar sem samfara. En hvernig ætlum við að nota þetta, hvernig ætlum við að tryggja að allir, eru allir að fara að fá jafnt, verða einhver, hvaða verkefni verða sem verða sett í forgang. Það er dálítið verið að setja svona opin tjekka inn í þetta nema við höfum frekari hugmynd þetta. Og verður bara gott að heyra frá fulltrú ungmennas varandi það. Takk fyrir. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrú lokið máli sínu og tveir hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör og fyrst upp í andsvör er Elín Borg Una Einarsdóttir. Já, eins og ég sagði til lögunni, þá viljum við bara að ungmennaráðin fái nokkuð frjálsar hendur við það hvernig þau nýta fjármagnið. Ungmennaráðin eru opin öllum ungmennum ákveðins hverfis frá 13 til 18 ára. Þannig að öll ungmenn í hverfinu gætu haft eitthvað það að segja hvert þessi peningar fara. Og við leggjum líka til að ungmennaráðin þurfi að skila eitthvað svona skýrslu í lok hvers árs þar sem við farið við það hvernig þið nýttu fjármagnið og svo er hægt að endurskoða bara eftir það, er þið að nýta það vel og þá kannski auka fjármagnir til ákveðan ungmennaráð að draga kannski frá einhverjum. Já. Þá hefur Elín Borg Una Einarsdóttir lokið við að veita andsvar og Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi kemur einnig upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúa Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Uh,
byrja bara á aðeins að hérna, nefna það með henni ég hér að þetta er ánægilegt að vera á þessum vettvangi með ykkur. Við fulltrúum ungmennaráðana hér og þetta er alltaf gaman að hafa áhorfendur á bekkjunum. Það er nú ekki oft sem að það er. Já, það er nú kannski, jújú, það er nú svo sem oft sem einhver eru að mótmæla einhverju. En kannski ekki í svona ánægilegum kvötum. Varandi þessa tillögu og athugasemdir borgarfulltrúa Sveinbjarga Birnu sem eru mjög hérna fínar og verðugar að þá væri náttúrulega sko, styrkjareglu borgarinn að hljóta alltaf að gilda um alla þá styrki sem veittir eru og varðandi fókusinn á tillögunum eða semst auglýsingunum að þá væri auðvitað spurning fyrir ungmennaráð ef að það verður eitthvað fjármagn sem að á endanum er sett í þetta að auglýsa einhvers konar þema, þetta er sem sem merkir mjög búið með tímanum minn, að auglýsa einhvers konar þema í hvert skipti ef að til kemur. Ég held að það væri mjög æskilegt. Ég ætla nú aðlega bara að láta berja bjölluna á mig. Það er smá sýnikennsla. Það hefur Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrú, lokið máli sínu, umræðu telst lokið þennan lið. Og ég minni borgarfulltrúa og fulltrúa í ungmennaráði að atkvæðagreiðslan kemur í lokfundar.